Nos ta aki un dia mas for di Hagemeer, manera nos ta henter anochi acompañando y nos por di varia, claro, e programa un tiki, duna informacion kico mas ta pasando na Aruba den temporada aki di fin di aña y cu nan ta preparando tambe diferente artefacto pa decoracion, grupo special ta asina, fundraising. Anto pesey, Nanel ta cu nos. Nanel Cruz, directora di Funari, bon bini na e regalo, Nanel. Conta mi tiki Funari, con ta bayendo, nos pensa cu abo ta un directora nobo, dinamico. Si, inderdaad. Mi a cuminsa for di januari, den full swing eigenlijk, dus cu tur soort di actividad y tin ainda full druk, dus e actividad no ta caba. Y awor aki na druk bezig eigenlijk e temporada di Pasco, cu nos tur ta den, dus pa ja, nos bazar cu nos tin tur aña pa hopi aña caba. Di cuanto aña bazar tambe ta na unda, ki dia? Conta nos un tiki di bazar, cu loke ta hopi special di bazar aki ta, cu e cliente na Funari mes ta provide tur loke nos ta cumpra, ta berdad? Si, e bazar exactamente bazar mi no sa precies cuanto aña, pero mi sa cu un tradicion ta sikiera sigur di mas di 20 aña. Sigur cu si. Dus cu hendenan conoce y cu clientenan cu tin hopi creatividad, cu ta saca ideanan eigenlijk di cero pa con echt hopi bunita. Y ja, ta natural tambe so cu ta guianan cu tambe tin hopi creatividad pa crea cosnan bunita eigenlijk. Y ja, nos a cuminsa eigenlijk di un par di luna caba trahando riba nan pa nos por bende nan na nos bazar. Awo ami kier pone esaki riba bo scochi pa mustra e televidente na cas tambe. Esaki nan tur ta detaye nan traha di cliente di Funari. So esaki ta un calbas, anto riba e calbas a pone un mane un sombré eigenlijk. Ai, ai, sucede, maar los un cos aki, Nanel. A pone mane un, si, wak, mane, e ta mane un sombré cu nan por a pone e decoracion di Pasco riba dje. Y esaki, claro, bo por colga tambe den bo veranda, depende cu decoracion bo tin, si tin detaye na den, bo pone den bo cushina, of bo duna un regalo tambe. Nos ta pensa cu inderdaad bo por hasi. Eigenlijk, mas chikito. E mas chikito, nos tin tur sorto tipo calbas, tur grandura y bo por tin sigur cu loke bo ta cumpra ta unico, dus nos no ta traha un mes cos. Ami kier sa cu Ruben Augusta e schelpen. Si, esey eigenlijk un di nos clientenan ta cu yama Albertina ta traha riba dje. El a traha spiel tambe di schelpen y esaki eigenlijk ta como bo por pone bela den dje, un holder pa un bela. Ah, ok. Dus ora e ta bin full na schelpen, anto bo ta pone un bela mei. Y si no in e temporada aki bo ta decora cu detaye di Pasco tambe? Esey nos lo tin cu wak y nos por ta e parti decorativo lo bay na parti di bela, dus pa caba pa caba di drechele. Pero inderdaad, ja, tin hende gusta nan toch mas simpel, dus no tur ora e cora enzovoort. Dus depende Bo usa tur aña, bo usa full aña. Henter aña, si. Conta nos, ki dia bazar ta, entrada, horario? E bazar ta dia 30 di november, e ta cay un diadomingo y ta cuminsa vanaf di 10 or te cu 1 or mas o menos. Nos tambe tin gaita, tambe tin cuminda, cu di Pasco, productonan cu e clientenan ta traha. Noem op. Y mi lo conseha nan bin trempan, paso ya tin hopi di nan reserva caba. Dus cu por ta nan no ta ni yega pa pone na riba mesa. Dus e hendenan ta echt gusta nan. Ok. Y awor, nos ta desea hopi exito, nos lo zorg tambe pa nos pasa na e bazar dia 30 di november. Tambe ta na Funari su sede mes? E tambe ta na Savaneta, dus na caminda Funari ta. Ok, alright. Daniel, mi no sa, bo a ripara, acompaña nos durante e programa y bo a ripara cu tin un shopping night, tin un temporada cuminsando cu na Hagemeer y awor ta ora pa nos brinda. Y mi ta sigur cu Ruben ta pafo caba di ambiente, ta wardando pa nos brinda. Acompaña mi pa nos brinda pasobra Hagemeer su temporada di fin di aña ta cuminsa awe.